Yaꞈ nyi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 33. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ. Ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ Yeˍsuˆ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ lo laˇ caˬ shiˉ g'aꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, g'a ponˬ tuˬ awˬ pon g'uiˇ hpaweh ve yoˬ. G'uiˇ hpaweh leh ponˬ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ a ponˬ a htaˇ, yehˬ miˉ tawˍ aꞈ k'awꞈ htoꞈ hpfuhˇ ve, yehˬ miˉ tawˍ ve laꞈ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ g'uiˇ hpaweh ve yoˬ. Yehˬ miˉ tawˍ aꞈ g'a k'awꞈ ponˬ aˉ leh, aˉ hk'aw lo gaˬ leh g'oꞈ pa k'awꞈ ngeh mui a ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ hk'aw lo chehˇ a ve vuiˬ chi k'awꞈ tawˆ la leh, yawˇ aꞈ htawˆ hpehˇ ve yoˬ. Aˍmoˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Neˇ maˇ laˇ awˬ hkawˇ naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve k'oˆ ve hk'e le, meuˬ duˇ leh haˉ htaw ve k'oˆ ve hk'e le, maˇ hkawˇ k'o, ကံဆိုးမသွားလေရာ မိုးလိုက်လို့ရွာ. Awˬ bon maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'ai ve hk'aˇ suh mvuhˇ yeˬ k'awꞈ g'aꞈ shaˍ nehˆ piˇ ve k'oˆ ve hk'e le, tuꞈ ve hkanˍ ve, hk'aˬ ve g'awˇ ve, maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve k'oˆ ve chaw, teˇ maˬ g'a hpuˇ a leh peuˬ ve mehˆ leh teˇ maˬ peuˬ a k'o teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ a k'o teˇ maˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ laˬ ve hk'e le yoˬ law. Tsunami laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw miˬ hiˆ leh iˉ kaˆ lonˉ uiˍ taˆ la leh, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ pehˬ shaˉ lo laˬ ve k'oˆ ve chaw, g'uiˬ baˇ teˇ maˬ teˇ maˬ teˇ maˬ laˬ leh htiˍ baˬ k'o, teˇ maˬ k'awꞈ laˬ ve chi teˇ maˬ ponˬ ve kaꞈ oˇ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ laˇ k'o, oˇ teˇ maˬ g'a k'awꞈ tawˍ daꞈ ve, oˇ teˇ maˬ ponˬ kaꞈ oˇ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ sheˍ ve, caˇ ponˬ maˇ g'a ve pa taw tsunami htaˇ kaꞈ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ a shaꞈ g'a shonˇ taˇ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, naˬ beuˬ teˇ loˆ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ, naˬ beuˬ aꞈ k'awꞈ fanˬ ve, awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ fanˬ leh g'aˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ pawˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ ve, mvuhˇmiˬ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ ve awˬ hk'oˆ teˇ pawˆ naˬ beuˬ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ ve, naˬ beuˬ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve k'o teˇ hkui mvuhˇ yeˬ yaˇ k'awꞈ gaˬ ve, liꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ lonˉ la ve, iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ ve, kanˉ k'awꞈ te maˇ g'a laˇ k'o, htaꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Hpu ca shi ca ve kaꞈ haꞈ la ve, liꞈ kaꞈ maˇ g'a henˇ ve, chehˇ sha chaw sha hpawˇ kaꞈ maˇ gu laˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ le. Naˬ beuˬ aꞈ ponˬ leh peuˬ ve, naˬ beuˬ peuˬ k'o hpu shi k'awꞈ haiˬ ve, naˬ beuˬ peuˬ k'o kanˉ maˇ cawˬ ve, naˬ beuˬ peuˬ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, yaꞈ k'aw hk'oˆ lo chaw hk'a biˇ k'awꞈ suh hpoˆ leh, yaꞈ k'aw hk'oˆ chaw hk'a biˇ k'awꞈ lawˬ caˇ tuˬ ve, teˇ loˆ peuˬ teˇ loˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ sheˍ. Caˇ ponˬ ve maˇ heˆ awˬ. Covid 19 ve naˬ beuˬ aꞈ ponˬ e k'oˆ leh ponˬ e tuˬ taˇ dawˇ, mvuhˇmiˬ shoꞈ shaꞈ ve ponˬ e k'o ponˬ e tuˬ taˇ, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la chehˇ tuˬ sheˍ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ le chi teˇ hkui. 2020 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'a hpuˇ ve leh, chi teˇ hkui 2021 hk'awꞈ g'a hpuˇ ve chi ve naˉ ngaˬ hui chehˇ haˍ jaˇ-oˬ, hpehꞈ haˍ jaˇ-oˬ. Bon kanˉ kaꞈ te k'ai maˇ lawˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te k'ai maˇ lawˬ ve a. K'awꞈ caˉ leh g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ k'oˆ hk'aˬ hk'e k'awꞈ te tawˍ daꞈ tuˬ ve le. Taˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ, ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˇ hkanˍ suh sheˍ htaˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ, tawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Dawˇ sha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma taˇ luˬ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh nyiˇ taw ehˉ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ-a. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. The world will make you suffer. Nawˬ htaꞈ naˬ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ haˍ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ tuˬ yoˬ. Fawˉ mehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Naˬ beuˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le kaꞈ teˇ pawˆ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, nawˬ hui chi hk'e ve tuꞈ hkanˍ ve, haꞈ g'awˇ ve, naˬ ve, gawˬ ve, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve maˇ g'a hpuˇ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ piˇ law. G'a hpuˇ tuˬ ve miˬguiˬ chi a nawˬ hui a g'a hpuˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a lehˬ g'a hpuˇ tuˬ ve, g'a hkanˍ tuˬ ve, g'a hpuˇ teˇ mehˆ g'a hkanˍ tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a g'a hpuˇ chehˇ ve ceh, Covid naˬ beuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve ceh maˇ g'a hkanˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo zaꞈ leh g'a hkanˍ chehˇ ve, a naˬ chi a tawˍ daꞈ chehˇ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ leh awˬ pfuhˇ ma leh g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, shiˉ yoˬ lo yaꞈ la tuˬ gu chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ-oˬ. Yawˇ hui awˬ g'a hkanˍ chehˇ-oˬ ve, yawˇ hui lehˬ g'a hkanˍ peuˬ aˉ k'o ponˬ tawˆ la tuˬ ve, k'o ngaˬ hui awˬ maˇ g'a hpuˇ sheˍ, maˇ g'a hkanˍ sheˍ. G'a hkanˍ tuˬ ve, hk'a peuˬ g'a hkanˍ tuˬ ve laˇ k'oˆ tiˉ k'o, fanˬ chehˇ puiˉ ve chaw tiˉ k'o maˇ g'a hkanˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ fanˬ maˇ g'a ve teˇ nyi gaˬ k'o g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Maˇ naˬ tcuh laˇ-oˬ, maˇ gawˬ tcuh laˇ-oˬ, maˇ tuꞈ hkanˍ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ law. G'a hpuˇ tuˬ yoˬ ce. G'a hpuˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, miˬguiˬ chi miˬguiˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw yaꞈ sheh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo laˬ ve law. Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw g'a gaˬ la laˇ k'o, teˇ maˬ te aˉ leh peuˬ ve mehˆ law, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e le teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ gaˬ la ve tuꞈ hkanˍ ve chi ve a, ngaˬ hui tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ g'a hpuˇ taˍ ve cawˬ ve. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ lawn henˇ yuˬ k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ k'o maˇ peuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, liꞈ awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ g'a hpuˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve aˉ poꞈ lonˉ htaꞈ k'ehˆ yuˬ piˇ leh, teˇ naꞈ htaˇ tiˉ k'o tiˇ pehˍ a k'oˆ ve maˇ tiˇ pehˍ piˇ. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˬ hk'aw baˬ keu piˇ ve, nawˉ lawˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ chi ve awˉ lawˉ peu yawˇ g'a hpuˇ ve teˇ maˬ Yoˇsehꞈ. Chi ve a hpuˇ aˉ leh ponˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ ponˬ sheˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ leh, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ ve taˇ kaˍ paˍ oˇ shu mvuhˇ shu miˬ lo haˉ k'ai lo shu ceˬ teˇ suhˉ lo k'awꞈ hawˉ caˇ laˇ ve g'a hkanˍ ve, chaw yuˬ keu laˇ ve, k'awꞈ yuˬ tawˆ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ hawˉ caˇ laˇ ve, shu miˬ gaˬ leh kaꞈ ponˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ ponˬ sheˍ. Maˇ heˆ heˆ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hk'aiˉ leh k'awꞈ beu leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw loꞈ e tuˬ awˬ pon k'awꞈ te keu piˇ leh htawnˍ hk'aw g'a k'awꞈ chehˇ ve, ngaˬ teꞈ chiˉ aˉ te yaꞈ hk'e a htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve Yoˇsehꞈ. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yawˇ geh lo laˬ ve, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ k'o yawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ leh k'awꞈ ga piˇ ve, shu k'awꞈ ga laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ la ve kaꞈ shu yawˇ htaꞈ k'awꞈ leuˇ baˬ ve, leuˇ baˬ piˇ ve, htawnˍ hk'aw lo awˬ yanˇ maw chehˇ, yawˇ g'a chehˇ ve. Yoˇsehꞈ g'a hpuˇ aˉ taˍ ve yawˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve kaꞈ teˇ maˬ tiˉ hpuˇ aˉ leh peuˬ ve maˇ heˆ law. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, g'a hpuˇ tuˬ ve aꞈ maˇ g'a hpuˇ peuˬ ceh ceh, ha lehˬ g'a hkanˍ ve yoˬ law k'oˆ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Yawˇbaˆ yoˬ naˉ. Teˇ nyi yawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ g'aˇ shaˉ hpfuhˍ g'uiˇ laˬ ve, Sheˍbaˆ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh nawˬ ve kaꞈ laꞈ, nawˬ ve piˉ laꞈ hk'a peu-eˬ a sheh k'ai ve, piˉ laꞈ hawˉ paˍ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ aˉ ve, chaw tawˇ yaw hpehˇ ve, hto, ngaˬ piˉ laꞈ teˇ hpaˍ a coˬ yaˇ-oˬ, yawˇ dawˇ ha ve ceh tiˉ sheˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'uiˇ laˬ-oˬ. Nawˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˬ hawˉ chehˇ htaˇ mvuhˇ htehꞈ la leh yawˬ ehˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ suh leh yawˬ hawˉ paˍ hk'a peu-eˬ suh ve, po htoˇ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ-oˬ. Maˇ peuˬ sheˍ, teˇ g'aˇ k'awꞈ g'uiˇ laˬ ve, Hkaˍlaˍdehˇ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh nawˬ ve kaꞈ laꞈ oˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, chaw kaꞈ tiˇ pehˍ laˇ ve k'oˆ ve, shehˍ lo teˇ lo k'awꞈ loꞈ la ve, maˇ peuˬ sheˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˬ ve, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ viˉ paˍ lonˉ yehˬ hk'aw teˇ geh, yehˬ hk'aw paw nyi te leh teˇ geh hpoˆ caˇ chehˇ, mvuhˇ haw lonˉ meuˇ leh yehˬ pa leh hk'a peu-eˬ suh poˬ k'oˆ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ maˇ peuˬ g'a teˇ maˬ g'awˬ loꞈ la ve ceh tiˉ maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Htawnˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ le teˇ pawˆ, teˇ to te leh shaˉ chu k'awꞈ tawˆ la ve, mawˇ jeˬ sho ve maˇ peuˬ, yaˇ suh ve nyi ma haˍ ve kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ. Teˇ pawˆ awˬ to k'awꞈ naˬ ve, k'awꞈ peuˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ peuˬ sheˍ. Teˇ pawˆ awˬ paˇ lo chehˇ a ve haꞈ jaˇ leh heuˆ a ve awˬ miˇ ma k'o nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ hkui a leh se loˬ k'oˆ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, awˬ caˇ suh g'awˬ zuhˬ leh Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ tiˉ hpuˇ a leh ponˬ ve maˇ heˆ. G'a hpuˇ tuˬ cawˬ ve hk'a leh hpuˇ a leh ponˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Awˬ nu shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ chehˇ ve Eˇliˇmaꞈlehˆ leh Nawˇmeꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ. Nawˇmeꞈ yoˬ naˉ, Nawˇmeꞈ. Meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve k'oˆ a pa taw, aoˬ, chi ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, meuꞈ ve kaˆ ve chi htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ hpaweh ve, oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, yawˇ ve awˬ hpawˇ Eˇliˇmaꞈ leh k'awꞈ suh piˇ ve, meuꞈ ve htaꞈ hpaweh leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ hpaweh ve teˇ pawˆ awˬ hpawˇ k'awꞈ suh piˇ ve mehˇchawˇma hpehꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw k'oˆ ve chaw, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ leh i jaˇ ve, mehˆ hpfuhˆ kaꞈ i jaˇ leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ ve. Awˬ hpawˇ suh ve teˇ chiˉ maˇ heˆ sheˍ, yaˇ paˍ cawˬ sheˍ, maˍ loˍ hkiˬ loˍ cawˬ sheˍ. Oˇ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ a k'awꞈ heuˆ leh oˇ k'awꞈ lo chehˇ ve a laˬ teˇ chi hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ ve teˇ pawˆ maˍ loˍ hkiˬ loˍ g'a k'awꞈ suh ve, meuꞈ ve kaˆ ve a hpaw laˬ ve teˇ pawˆ awˬ hpawˇ suh ve, awˬ hpawˇ suh kaꞈ yaˇ cawˬ sheˍ dawˇ k'o, yaˇ k'a teˇ pawˆ k'awꞈ suh piˇ ve awˬ leh meuˇ k'o mehˇchawˇma hpehꞈ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo meuꞈ ve kaˆ ve ponˬ g'a caˇ g'a dawˬ ceˇ k'oˆ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ chiˉ maˇ cawˬ, mehˇchawˇma lonˉ Nawˇmeꞈ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ Nawˇmeꞈ tehꞈ taˇ kuˬ loˬ, Maˍraˆ tehꞈ kuˬ laˇ loˬ k'oˆ ve hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ. K'oˆ gaˇ ve Nawˇmeꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve kaꞈ teˇ maˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ te leh hk'a leh g'a hpuˇ taˍ ve. Maˇ ponˬ piˇ law, teˇ maˬ ceh hpuˇ leh ponˬ piˇ ve, teˇ kaˬ kaꞈ maˇ mawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ kaꞈ g'a naˬ tuˬ yoˬ, tuꞈ kaꞈ g'a tuꞈ tuˬ yoˬ, haꞈ kaꞈ g'a haꞈ tuˬ yoˬ, g'a g'a dawˇ haꞈ tuˬ yoˬ, g'a hpehꞈ bawˬ tuˬ yoˬ. Caˇ ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'awˬ tawˆ laˇ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ caˆ suh lonˉ te leh ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ bon ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ce hk'awꞈ, taˇ kaˍ te k'o sho-e ve, mawˇ vuiˬ k'o hkaiˉ ve, chi te k'o chaw sho-e ve hk'a peu-eˬ, awˬ bon maˇ daꞈ k'oˆ ve teˇ pawˆ teˇ hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o, hpu ca shi ca paˍ kaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ awˬ caˆ suh leuˉ laˬ ve le. Teˇ maˬ sho k'o teˇ maˬ, teˇ maˬ te k'o teˇ maˬ te hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ kaꞈ kanˉ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui geh gaˬ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ chaw, teˇ maˬ teˇ maˬ laˬ, teˇ maˬ peuˬ k'o teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh hk'a mehˍ suh caˍ naˍ caˍ hpehꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve cawˬ taˍ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10:13 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htawˇ ka tiꞈ yeˬ leh, nawˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ hkanˍ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ hui hkanˍ hpehꞈ tuˬ ponˬ ve yaꞈ k'aw yawˇ gu laˇ tuˬ yoˬ. G'a hkanˍ tuˬ yoˬ. G'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ ve yaꞈ k'aw gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw hpehꞈ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ maˇ heˆ k'o teˇ yanˇ yanˇ, maˇ heˆ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve luˬ ve shoˇ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ ve, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ lonˉ peuˬ teˇ lonˉ ngaˬ hui geh lo gaˬ la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. A ciˉ kaꞈ taˇ hk'aˇ, a ciˉ kaꞈ taˇ hk'aˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ-oˬ, leh tcuh laˇ ve maˇ heˆ ve chi ve, chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu a ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ taˇ hk'aˇ, chi ve htaꞈ ponˬ tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo ceh k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma taˇ luˬ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ lo hpehꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, haꞈ ve g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui yaꞈ sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai k'a mvuh le, 423 awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 leh 5 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw taˉ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ g'a taˉ peuˬ. Naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve peuˬ taˆ ve teˇ lonˉ peuˬ teˇ lonˉ ve chi hk'a peuˬ htaꞈ yawˇ g'a taˉ peuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ. Ponˬ tawˆ e tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ g'a hkanˍ taˉ leh ponˬ tawˆ e taˉ peuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 8 te leh 10 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Aˍsiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ peuˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ shiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui hkanˍ maˇ g'aˇ ve tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiꞈ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon maˇ ponˬ hehˉ mehˍ chi teˇ pawˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ yuˬ hehˉ mehˍ k'oˆ ve awˬ hk'ehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hui g'a hpu taˍ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui maˇ, ngaˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ, suhˉ taˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve hk'e yoˬ. Suhˉ loˬ, suhˉ loˬ, suhˉ loˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ va le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ va. Ngaˬ hui awˬ to htaꞈ g'aˇ maˇ va leh suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va tuˬ, chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chiˇ tawˇ tawˇ uiˍ jaˇ ve suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ leh, k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve htaꞈ htawˇ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Suhˉ loˬ, suhˉ loˬ, suh yaˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ-oˬ ve ceˇ. K'o k'o g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve kaꞈ, k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ. Taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve law. Yeˍsuˆ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve. Chi pa taw chi hk'e ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ haꞈ-oˬ law. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ baˬ taˉ laˇ-oˬ law tehꞈ, a shu kaꞈ taˇ dawˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e te hpanˍ ponˬ k'ai-a ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ nyi pon teˇ nyi bon maˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ teˇ pawˆ k'oˆ k'ai taˉ peuˬ. K'a muiˬ nyiˇ a shehˆ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ yaꞈ k'aw hk'oˆ a chu mawˬ htaˇ, a chu tcuh hk'awˇ pa dawˇ hk'a, a chu hk'a biˇ cawˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ g'a k'ai htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ hpanˍ k'ai taˉ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ chi ve htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ ve awˬ g'aˇ chi awˬ Yeˍsuˆ geh ceh tiˉ g'a ve. Chi hk'e ve naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw laˬ le, Yeˍsuˆ geh ceh tiˉ laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ sheh k'ai laˇ leh, shu yawˇ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ ve awˬ shaˉ hawˉ ve teˇ ceuˬ teˇ kaˬ le le lo zuhˆ k'ai piˇ laˬ tuˬ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ chehˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ awˬ to htaꞈ leuˉ leh maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ htaꞈ aˉ chuˇ teˇ maˬ tcuhˍ laˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ chi lehˬ, shaˍ taˍ ve tcuh yaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ leuˉ leh maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ ngaˬ htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ chi htaꞈ g'a ponˬ tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve kanˇ paˆ biˇ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ taˍ tuˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Hkriꞈ awˬ pon g'a tuꞈ hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ laˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve, fawˉ ve mehˍ ve, tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. Chi hk'e le g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve dawˇ maˇ tawˆ ve chi hk'e hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ la kuiˬ hk'awꞈ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 13 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw yawˇ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ geh teˇ geh teꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ uiˍ la leh k'awꞈ tu la tcuh laˇ shehˍ hpaˇ awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui naˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, na-e la leh chehˇ sha la tuˬ te laˇ ve kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ponˬ leh ga laˇ tuˬ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo zaꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo chi ve htaꞈ ponˬ k'ai-a veuˬ. Mvuhˇmiˬ shoˍ shaꞈ peuˬ taˍ ve awˬ tcuhˉ ve haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon leh yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-a veuˬ, hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tcuh laˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, yawˇ ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui geh lo awˬ bon maˇ daꞈ ve hk'e le tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ lonˉ peuˬ teˇ lonˉ, teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ ngaˬ hui geh hk'aˬ ma gaˬ la kaꞈ yaꞈ piˇ. Chi hk'a peuˬ htaꞈ g'aˇ ve ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ ve k'o, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ pa taw, canˇ paˍ teˇ hpaˍ Hpaˍrawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ hk'awꞈ nawˉ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve hk'e le, yawˇ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chaw paˉ oˇ paˉ k'o iˉ kaˆ g'oꞈ pa lonˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ ve iˉ kaˆ g'oꞈ pa lonˉ htaw piˇ-a k'o leh, iˉ kaˆ ngawˇ tuˬ yoˬ. Chaw paˉ htaw piˇ-a k'o iˉ kaˆ ngawˇ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ g'oꞈ pa lonˉ kaꞈ awˬ jaˇ awˬ ko ve hk'awꞈ nawˉ lo kaꞈ canˇ paˍ hk'a biˇ laˬ chehˇ kaꞈ, yawˇ hui geh teˇ geh G'uiˬsha k'ai chehˇ ve pa taw, canˇ paˍ kaꞈ te luˬ maˇ g'a. Iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ tuˬ loꞈ-e. Chi hk'e le te leh ngaˬ hui geh ga laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo g'a chehˇ-a kaꞈ ngaˬ hui a maˇ ponˬ laˇ. Aˬ miˍ beuˬ hpfuh k'aw chehˇ tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo ca chehˇ la ve Shaˍdraˆ, Meˍshehˇ, Aˍbeˍneˍneˍgoˍ geh shehˆ g'aˇ ve awˬ awˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ teˇ g'aˇ awˬ G'uiˬsha, ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Daˍyeˍlaˆ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ-a ve, chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve naˍ beuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui yuˬ leh, awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpanˍ k'ai-a. Teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ geh awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka nehˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo, chi taw taw uiˍ jaˇ ve suh ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ leh, k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ htaˇ lehˉ pawˆ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e le, chi teˇ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ hui yawˇ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve naˍ beuˬ, shoꞈ shaꞈ ve, haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, hk'aˬ hk'e ve hk'a nyiˇ loˆ laˬ kaꞈ laꞈ, hk'a nyiˇ pawˆ laˬ kaꞈ laꞈ, yaꞈ piˇ laiˉ pawˆ ponˬ laˇ-oˬ ve, chi teˇ pawˆ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ k'awꞈ ponˬ laˇ tuˬ sheˍ ve, ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yuˬ leh, ponˬ k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ.